Gaq-euq iqnyir maernmr yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf laer dawqcawq puq ma de. Iqnan nar gar gawqdzawq yawgor-anr lar-awr nae, heugar aqyuif nyir tiq ghaq hageuf panqtaq gar hageuf duqkhanq dawqpae lartaq nae jawrle. Aryaq heu yaq lafkhoer ngaqdui dui aryaq Sanqpaq Miqyaer biflaf-euq mirnae, Pawrluv nae aqdui-anr maeqtaq yaf-euq lof-aer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer Pawrluv-anr ghoe nae aqdui-anr maeqtaq-euq lof-aer, aryaq khar za ngae tiqpawf iqmaeq bisuq ni mr taer taeq-awq laer aertaq-euq lof-aer, iqnan muiqdui dui aryaq heu yaq lafkhoer, gaq-euq nyir deuq naeq-aer yamawr joer-euq arpoeq bawni, guiqlanq bawni, aryaq heu-anr zmqma laer noeqtaq ma. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr narhaq-awr dzawgeuf-eu gaq-euq nyir deuq yawqghaq navluf, ghaq shaw bif-eu gaq-euq nyir deuq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Nawmaf yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Aqmeq. Heugar Miqyaer nae aertaq-euq zanrdawq khofdawq 10dawq lafkhoer anr-eu tiqdawq, aqyuif nyir deuq-anr bae panmaeq-aer nae jamaeq mawf nya. Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer taq aer ni gha laer aertaq nga. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu tsawrhaq-anr iqbax maqanr-a laer Sanqpaq Miqyaer maqsawr laer aertaq arlawq. Aqduimaf aqkaq dawq nae gui nar nawr-aq, geujeq-aer maqsiq ngar ma-anr gar ghoe nae gui le. သင်၏ဘုရားသခင် ထာဝရဘုရား၏ နာမတော်ကို မုသာနည်းဆိုင်၍ မမြွက်ဆိုနှင့်။ အကြောင်းမူကား၊ နာမတော်ကို မုသာနည်းဆိုင်၍ မြွက်ဆိုသောသူကို အပြစ်မရှိဟု ထာဝရဘုရား မှတ်တော်မမူ။ Jarlif aqyawf heudeuv taef-aer nyiq canr anr-eu mae arlawq. Tiqcanr gar anr nga ngeur nar-aq, dawqmaeq maeq-eu sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 6-anr tiqcanr, dov-ir sanqbof yawhuiq 20 yawzaq 7-anr tiqcanr laer aer mae arlawq. Jarlif heu nyiq deuv aqyawf tiqkawv lof-aer boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr bae yaeqbawq saerlu-aer taq aer ni gha laer. Arhuba garkawv kawv-anr tafler-awr nae ngar garkawv tiqkawv jamaeq-euq ma. Aerkhawf iqnan nar garkawv kawv-anr tafler-awr nae aer maqngeur. Baqlaqzir mirkhanq-anr bae tsawrmyanr dov duidui-eu, tsawrmyanr dov duidui-eu, car zuqzaq laer kur-eu, dawqcar car-eu tsawrhaq ma-eu nar aqsoq dawq laer aer nga nae, taq-iq nar, aqjox-aq narlawr laer-a laq, narlawr laer aer jeq mae arlawq. Dawqcar car-eu tsawrhaq, tsawrmyanr dov duidui-eu car zuqzaq laer kur-eu khoerghaq, mirkhanq-anr bae tsawrhaq arher ghaq-anr nae armuir ghaq-anr nae kur-euq-awr nae, dawqcar car-eu bawq-iq janr-awr nae aqyawf dawqcar car mae jeq. Khoerngae, dawqcar car-eu bawq-iq khoer maqjanr ngae, aqyawf ghaqnaq naq-eu aryamq lafkhoer, aqyawf yahawq pawqyov bawdov-awr nae, yahawq pawqyov dawr mae jeq arlawq. Yahawq pawqyov bawdov-awr nae yahawq dawr nar, yahawq aqyawf nae dawr nae, yahawq khoer shuv-anr ghae-aer nae, yahawq uqkhoeq poeqdov lef ngae aqyawf jov-aer nga ngeur nar, yahawq uqkhoeq khoer puq laer poeqdov lef-awr nae, Yeqsur-or, ngaq nae poeqdov yahawq uqkhoeq heu nawq-euq mae de laer nawq-anr bif ma laer, Sanqpaq Yeqsur-anr heulof-aer aernyir gha-eu dawq ngaeq mae jeq. Aqyawf tsawrmyanr dov duidui ngae, tiqjeq maqnar maqgawr-euq gar, aqyawf 30 byan byan ngae, tiqjeq maqnar maqgawr-euq gar, tiqjeq maqnoeq gar, narlar-awr nae tafler shir mae jeq. Aerkeuv mawf-eu-aq, Miqyaer-euq tsawrmyanr, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer taq aer ni gha laer, Jarlif lafkhoer byacaevni boftaq. Teumirnae heulof-aer tsawrhaq-anr iqbax maqanr-a laer Miqyaer maqsawr laer aertaq. Aerkeuv mawf-eu-aq, iqbax anr mae laer Miqyaer sawr mawf-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr bae yaeqbawq-aer aer-euq khawf maqaer-euq khawf tsawrhaq yaq nawr-aq, daefle-euq ghaq tiq ghaq nawr-aq tiqpov-aq shir taef lawq arlawq. Manq dawq nae aernar, tarsaq mur pyeuf-eu baqdanae beu laer aerpaq-aer ghae mae arlawq. Aerkhawf maqngeur-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer aer ni gha-euq baqdanae, aqyawf daefzir-anr guiqlanq maqpyeuf-eu uqtaf, aqyawf zir yawnymr nymr-aer shir shaw-euq mae. Khoertaef maqngeur-a. Iqnan aqdui-euq tsawrhaq daefzir lafkhoer jir heulof dur mae. Arhu ngaq nae huiqlar-euq pu-anr jir heulof tiq ghaq aer-eu lof-a. Nawmaf Yeqsur kur ka lef sher, ngar yapi bidawr-a laer, ngar yabar bidawr-a laer, maqngeur nar ngar jirbaq bidawr-a laer, nawmaf Yeqsur kur ka lef sher laer aer-eu lof-a. Heulof-aer ngaeq-eu baqdanae, Aqjeq pyeuflar-euq nga, aqyawf-euq daefzir-anr guiqlanq maqpyeuf-a. Aqyawf-euq daefzir-anr guiqlanq maqbaw-a. Guiqlanq maqbaw laer aernar pyur maqanr gar aer maqngeur. Pyur anr duidui-a, yadzaq yadawr daef duidui-a. Arlawq, yawqha-euq daefzir-anr zaq khawf maqjawr le nya. Hawr-eu yawqha-euq daefzir-anr yawqha khawf aqcawq aqbur naeq-aer joe, yawqha miqzaq khawf aqcawq aqda naeq-aer joe, aqcawq aqli naeq-aer joe, yawfjir lafkhoer maqtsaq maqjoe ler-eu jeq pyeuflar-awr, nargawr yawkawr ma-aer za-awr nae, yawkawr ma-aer shirbyov mae. Arlawq, aerkeuv mawf-eu ghaq, Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer maqgeuf mawf-a. Teumirnae mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu khawf kan-eu taef mae. Arlawq, garkawv-eu ganq-anr tafler-awr nae, ghawqmyani ja sawr nae ghawqmyani dzawgeuf paq-aer ghae mae. Arlawq, aerkhawf iqnan muiqdui dui aryaq heu yaq lafkhoer, car zuqzaq laer aer-eu heughaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae iqnyir deuq-anr jamaeq lar-eu jeq pyeuf ma. Yawqnan yawq heughaq maqngeur-eu tiq ghaq-euq garkawv par janaeq lar-eu siq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer aer gar Sanqpaq Miqyaer maqgeuf mawf-a. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer aer nir gha gar, kur nir gha gar, Sanqpaq Miqyaer tiqpawf-iq maqgeuf nar, iqbax anr-eu tsawrhaq laer shawr-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer aer gar Miqyaer nuidav dav-euq mae. Teumirnae tsawrhaq heughaq-anr Sanqpaq Miqyaer iqbax maqanr-a laer maqsawr-a. Iqbax anr-eu tsawrhaq laer sawr-eu mae. Daefzir-euq khoertav khawf guiqlanq maqbaw lof-aer, daefzir-euq khoertav guiqlanq maqpyeuf-eu lof-aer, daefzir maqmuiq-a. Aqtaer taf maqlav bu, maqdawq nae aernar aqtaer taf maqlav pav bu, arlawq, daefzir maqmuiq-a. Arsaq saqler ngae khawf, arsaq saq-eu maqmuiq-a, arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer taq aer nir ghaq laer, iqnan muiqdui dui aryaq heu yaq lafkhoer aqyuif nyir deuq naeq-aer mawrjoe-awr tanqpuq lar-awr nae-aer, garkawv heu jamaeq lar-eu jeq pyeuf ma. Yawqnan yawq Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer taq aer nir ghaq laer aer-eu garkawv tafler-awr nae, tsawrhaq tiq ghaq-euq garkawv par janaeq lar ma. Yagaq yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.